bro, ini lokasi kita memasak nanti mas bro. Tapi ini lokasi kita mancing ini banjir sekali ini, masuk sampai jalan mas bro. Nah, tapi kita coba aja nanti mas bro, kita mancing apalah yang kita dapat untuk lauk nanti. Tuh mas Roni sudah mulai buat tempat masaknya mas bro. Nanti mas Roni masak nasi, saya mancing dulu, dan setelah sambil nunggu nasi masak mas Roni mancing lagi, mancing juga. Nah, mudah-mudahan kita dapat lauk hari ini mas bro. Soalnya sudah lapar nih mas bro. Mas Roni lagi bikin tungkunya. Sip. Ya bro, tuh si Roni sudah mulai menanak nasi. Kita mancing di sana mas bro. Dia nanti kalau apinya sudah bagus, dia mancing juga katanya. Nah kita sudah mancing tadi mas bro, strike ini. Nah, satu ekor ikan kepar nih jumbo mas bro. Tiga jari. Nah mas bro, nah, mudah-mudahan kita dapat lagi yang jumbo-jumbo mas bro. Tapi banyak puyuh yang kecil-kecil. Sip. Oke, kita sambung lagi. Oh, ayam dimakan anjing ditinggal sebentar. Aduh, gimana? Buka sana. Bejo tadi berapa ekor lihat itu? Itu anjing nasi bekal dimakan juga. Aduh. Hah? Wan itu hayai itu. Sorry dulu. Buli urasinya tuh belum. Narai ko mbak ko. Itu Kanarai ko ko. bapak kuah mulut. Juga bikin YouTube. Tuh. Narai ko. Oh, harus lagi kau. Lubaknya tuh. Makan kurban tuh. Ih, Di tahunya di mana? bukit lagi sih. Teran. Teran, arah teran tuh. Ke kiri nih, Pak. Ke kanan. Ke kanan. Emang kita ke sana. Oh. Oh, sebelah kanan. Ih. Iya bro. Wah, ini masak ikan goreng. Nanti masak mie. Oh, tuh ada teman tuh casting. Ya. Nah, casting. Ikan gorengnya sudah selesai. Si Roni mau masak mie aja mas bro hari ini. Nggak ada sayurnya di sini mas bro. Jauh dari komplek persayuran. Ini komplek berkuburan bro. Di sini komplek jauh dari komplek persayuran bro. Jadi makanya kita pakai mie aja bro, seadanya aja bro. Nah. Nanti kalau hasil mulut yang kedua nggak ada bro, videonya mungkin kita gabung mas Roni ya. Oke. Kita gabung sama mulut, sama makannya, sama masaknya mas bro.
Tapi kalau ada hasilnya mungkin kita pisah lah, biar nggak terlalu panjang. Soalnya di video mulut itu yang sering panjang sekali Mas Bro. Soalnya ada burung yang kena lengket, lepas. Ada lagi yang datang. Itu susah kita ngeditnya Mas Bro. Paksa kita, biasanya kita pisah. Cuman kali ini karena tadi cuman dapat 2 ekor Mas Bro nih. Ya. Nah, dan ini lagi masaknya cukup sederhana. Jadi mungkin kita gabung. Kita tunggu story masaknya Bro. Tuh, ini. Mas Bro, mie pun jadi Mas Bro. Kalau dapat lapar nih, tapi capek, ikan apapun jadi Mas Bro. Tidak ada Mas Bro, rebusan air minyak. Mas Bro, Mas Bro. Hidup ini penuh perjuangan Bro. Penuh perjuangan 2020 Bro. Masak mie Bro. Wah, harum juga Mas Bro. Kalau lapar harum semua rasanya Mas Bro. Harum. Jadi tambah lapar nih Bro. Dingin-dingin. Cuacanya mendung. Capek. Wah, lapar tambah lapar Mas Bro. Tadi teman-teman yang mancing itu bilangnya apa aja makanannya kalau di hutan enak katanya Mas Bro. Ya memang benar. Lagi ikan baru dapat Mas Bro. Hey. Oh, Raja Mas Bro. tuh lihat kaparnya Mas. Dapat mancing jari. Coba di sama jarinya Om Bro nih. Nah, Mas Bro. Di 3 jari Mas Bro. Mantap Mas Bro. Oh, buat teman kita Gori, Wawan, Mabet, Bue, Betitik, Om Bia, Dedi, Wisnu, Dwi, Rahmat, Iguy, ya semualah. Coba sekali-sekali ikut kami menikmati hidup. Nah, inilah yang dinamakan menikmati hidup 2020. 2020 hilang siro nih. Ha, ha. Lala lau rutek kan ari. Kue lombok mana le? Pungin nih. Lepoy. Bibit nih. Hiti aku nguduk le. Gak suut teh. Tuh kamu dok. Teh ngubah kita merah. Suut kamu. Hiti. Ya, kita mau makan Mas Bro. Oh, makanan kita. Mas Bro. Nasinya Mas Bro. Itu nasinya. Putih sekarang. Nah, minyak. Itu ikan goreng. Nasi putih. Nah, ya, cuma itu yang bisa kita buat hari ini Mas Bro. Soalnya kita agak jauh dari komplek persayuran. Agak jauh dari komplek persayuran kita Mas Bro hari ini. Sip. Ya Mas Bro. Mas Bro. Kita makan dulu Mas Bro. Nah, seperti
sini aja Mas Bro. R2 katanya Mas Bro. Duduk di lantai tanah Mas Bro. Ya Mas Bro, sampai di sini dulu masak-masaknya, dari bahan makanannya, dan sampai kami makan Mas Bro. Bikin video masaknya yang lebih hot. Nah, kita bawa bumbunya dari rumah. Nah, kalau bawa alat-alat bikin bumbunya Mas Bro berat Mas Bro. Ini juga lumayan jauh dari rumah. Sekitar 30 kilo ada lah Mas Bro. Sekitar 30 kilo lebih Mas Bro. Subscribe, like, dan komen. Dan jangan lupa biar bisa membuat video-video yang lebih menarik lagi Mas Bro. Sampai jumpa lagi di video selanjutnya. Salam dari kami. Wih, Borneo. Kuman Mas Bro. Mantap Bro. Sip.